Gabe marsirang do ujungna kita na dua. Rap tu dolok tu toruan itu, rap manam ditiki susah itu, jalarap marsiat tusan itu, out poinia Asia dengan ratangi alai sude na itu paula so di begeho dang boy tari utona aso malambu landongan mekel do ICB dongan rap tangis itu dana boy martobat tangan itu mulan siap pirang itu sirang doa pe ujungnya itu sirang do ujungnya sirang doa pe ujungnya itu sirang do ujungnya. Rap tu